Tere kõigile! Tere tulemast tagasi minu kanalile. Ma ei tea, miks ma nagu olen iga pühapäev teie ees. Ma näen teid iga, või noh, te näete mind iga pühapäev. Ometigi iga kord, kui ma filmin päris video, mul on tunne, nagu sellest oleks olnud nii pikka aega möödas. Ja siis ma alati tervitan teid teistmoodi, aga nagu tšau, mina jälle siin nagu kõik viimased pühapäevad üldse nii, et nagu ma ei tea, what's up with that. Täna mul on plaanis midagi ekstravagaanset. Ma ei tea, kuidas teiega, aga see, et ma olen sunnitud kodus olema 24/7, on minus tekitanud sellise harjumuse. See näeb välja nii, et kui mul on igav, näiteks õhtuti, või siis kui ma lihtsalt ei tea, mida ma eluga teha, mis on põhimõtteliselt kogu aeg, kui ma pean kodus olema, siis ma teen sellist asja, et ma lähen oma telefoni, siis ma lähen oma kamera rolli. Siis sa vaikselt scrollid, sa oled nagu, oh my god, et olid ajad, eks ole, ma teen seda reaalselt iga õhtu, nagu pole ühtiga õhtut olnud, kus ma seda poleks teinud. Ja ma olen leidnud lihtsalt nii palju asju. Osasid, mille peale ma mõtlen, et ma ei oleks tahnud neid leida ega neid näha. Aga siis ma mõtlesin, et tegelikult inimestele meeldib teist üle naerda, isegi mitte halvas mõttes, nagu heas mõttes, nagu mulle meeldib ka enda üle naerda ja selle üle, kui dumb bitch ma olin. Mul endal on neid asju tore vaadata, samas mõned asjad on veits nagu lihtsalt nõks liiga kaugel sellest piinlikusest, mis on nagu mugav taluda. Ja ma mõtsin, et kõik need asjad ma võtan täna kokku ühte videosse. Ja ma tulin veel sellise kontseptsiooniga. Selleks on top 10 kõige kohutavamat hetke mu senises avalikus elus. Põhimõtteliselt selle asemel, et vaadata lihtsalt endast vanu pilte või videoid, ma kogusin kokku, toon nüüd mõned näited. Näiteks enda kõige kohutavama skandaali, kõige kohutavama pressifoto, kõige kohutavama videoidee, kõige kohutavama vlogi. Ma nagu võtsin enda top 10 kõige kohutavamat momenti kokku. Ja ma ei tea, kas isegi kohutav on õige sõna või noh, et on kõige rohkem sellised, et nagu vabandage, mis asja seal pildi peal või video peal toimub, sellised hetked. Ja osasid neist ma isegi pole neid kunagi nagu väga adressinud või ma ei ole endast väga rääkinud. Nii et ma usun, et see tuleb tore bonding experience meile. Ma ei venita seda introt pikemaks sellepärast, et see video tuleb nii seiklus iseenesest, nii et me võime kohe alustada. Te klikkisite selle video peale suure tõenäosusega selle thumbnaili pärast. Nii et alustame nendest kõige kohutavamatest siis nagu kohe alguses. Kõige esimeseks ma valisin, ma ei tea, kas see on õige sõna, aga ma valisin enda kõige kohutavama skandaali. Ja skandaali all ma isegi pea silmas, tegelikult ma oleks pidanud teist moodi seda nimetama, ma oleks pidanud skandaali asemel panema nagu, mis see on, nagu uudis minust või kõige, oh my god, lihtsalt uudis. Unustage ära, see tegelikult ei olnud skandaal, see oli lihtsalt uudis, aga minu jaoks, minu mentaalse tervise jaoks, see oli suht suur skandaal. Ja see on weekend 2017. Pilt. Ma ei... Editing me siin pool. Esiteks ma tassin lihtsalt teada anda, et monteerits on see asi nii palju kohutavam, sellepärast ma ei vaadad neid piltega uudiseid enne. Sest ma teadsin, millised on. Vähemalt ma arvasin, et ma teadsin, millised on. Ja nüüd on see reaalselt nii palju hullem, et keegi ei solvuks. Et keegi võtaks isiklikult, siis asi, mis mind ajab keema niimoodi ja miks ma ei suuda need piltega uudiseid vaadata, on see mõte sellest uudisest, et minust on selline asi tehtud, mitte niivõrd sellest, mis seal pildil on, vaid pigem nagu, et see pilt üldse eksisteerib. Kui see kuidagi disclaimer all üldse läheb. Ma ei suuda uskuda, et ma sellest siin räägin. Ma lihtsalt, ma ei arvanud kunagi, et ma jõuan minaga sellisel tasemel, et ma suudan sellest kaameres rääkida. Ma ei ole kindel, vaata, ma ei tahanud valetada, aga ma tean, et ma kuulsin pärast, et see oli kas selle aasta või siis selle suve kõige klikitum artikkel elu 24. Ihkane ma tahaks olla mingisugune haritud Laura XO style youtuber, kes teab kõik oma fakte, aga ma kuulsin seda, siit nii käest, eks ole? Ma kuulin seda siit nii käest. Ma tean, et ta kuulis seda usaldusväärselt allikalt. Ja see snap oli, et see oli kas eelmise aasta või eelmise suve kõige klikitum artikkel. Ma ei ole kindel, ma eeldasin, et see oli lugu, milles ma arvasti ei mäleta. Lihtsalt nagu, kui ei olnud, siis I'm sorry, eks ole? Ma siin lihtsalt tegin omad eraldused, aga need ongi ainult minu eraldused lihtsalt. Letting you know. Mis... Mid väga üllatama ei pane, sellepärast see oli, ütleme nii, et suht pilku püüdev artikkel oli see sõna, mis mul enne meelest läks. Ma ütlen ausalt, ma isegi ei tulnud selle peale, et kui sa kuulad mõnda artisti esireas,
siis seal on lava ja selle nagu piirde vahel on nagu täpselt see koht, kus on nagu pressifotograafid, kes otsivad nagu täpselt mingid sellised hetki nagu see pilt oli. Ja me mõelnud selle peale ja ma isegi fucking poseerisin selle pildi peal. Keera ära oma pea, mine kuskile taha poole, ütle, et sa ei taha, et siin pillistatakse, tee ükskõik mida, aga nagu sel hetkega, kui ma vaatasin kaamerasse, ma peaaegu andsin nagu põhimõtteliselt loa, et nagu jah, minu mõelest on okei. Ega tollel hetkel mu isiklikus elus sellest palju toredat ei tulnud. Aga Mart, meil on õiget sellest pildis edasi liikuda, sest ma ei suuda. Ma isegi ei pea seda vaatama, sest see on mu pähe lihtsalt tatoveeritud igavesti. Rääkides minu ajusse igavesti tatoveeritud piltidest, siis järgmine kategooria on kõige hullem pressifoto minust. Ja see on... Te ole mentaalselt valmis selleks. Mida mina sain teada, suhteliselt hilja enda avaliku ruumi tegevuse käigus. Või noh, hiljem kui ma oleksin tahanud teada saada. See on tegelikult suht loogiline, aga Maariteks ta ei teanud, et online uudiste kanalitele enda nii-öelda nagu pildipangad, kus nad nagu käivadki sellepärast nagu üritustel, et inimestest pilte saada, et nad saaksid nii-öelda enda originaalpilte kasutada, versus et nad võtavad kellegi teise oma päevad viitama ja nii edasi. Lihtsalt tihti peal on see, et nagu kui nad saavad ühe mingisuguse kindla pildi, siis sa näed, et selle uudiste portaali iga artikel, mis minust on seda pilti kasutatud. Ja siis on üks väga küsimusi tekitav pilt, mille ma nüüd panen ka kohe ekraanile. Seda pilti vaadates tegi mul küsimus, kas ma üldse vaatsin peeglisse, kui ma kodust lahkusin. Kõige hirmsam asi seal olukorra juures on see, et see polnud ainus kord, kui ma süksena nagu välja nägin. Nagu ma olen... Kogu see nagu nägu, mis mul on, oli asi, millega ma iga jumala päev uksest välja astusin. Mitte keegi ei takistanud mind, sest mõtlesin, et ma ei tea, mida mu vanemad oleksid saanud teha, sest ma oleks probably ikkagist läinud. Ükskõik mis ajast või nagu mis teemakohtas artikkel on, kus olen mina, siis ülitihti on kasutatud seda. On nagu palju ka mu enda instast nagu kasutatud, aga ma mõtlen just nagu nendest originaal pressifotodest on alati see olnud. Ja see pilt jääb mind kummitama mu elu päevade lõpuni, mul on selline tunne. Järgmiseks otsustasin ma teie tuua enda kõige kohutavama videoidee. Ja ma olen sellest rääkinud, minu mõelest, kui ma ei eksis, ma rääksin sellest enda autos filmitud life update'i videos. Siis ma sattusin sellise video juurde nagu mukbang ühe mandariiniga. Mis ma arvan, et on üks kõige madalamaid punkte minu kanalil. Kus ma refereerisin sellisele videole nagu mukbang ühe mandariiniga. See on mu kõige lähedsemate sõprade seas nagu top üks nali, kui me räägime minu kui inimese nagu low pointidest, siis tuleb alati meile lihtsalt silme ette, see on mukbang ühe mandariiniga. Sest nagu ma mäletan, ma olin mentaalselt nii halvas kohas. See pole isegi enam naljakas. Me teeme ühe mandariiniga mukbangi, sest mukbang teoorias tähendab, et sa sööd kaamerees, nii et ma hetkel söön kaamerees. Kui teil on ka mõni mandariin, mida süüa, siis võtke ma mandariin ja sööme koos oma mandariine ja masetseme. Ma olen aus, mul oli vaja seal promoda seda raamatut, mis seal kõige lõpus oli. Ma olen aus, ma ütlen teile ausalt selle välja. Mul oli vaja süles saada, ma olin ennast committinud sellele, et ma nagu olin lubanud seda kajastust ja ma olin nii pekkis nagu mentaalselt oma asjadega, et mul ei jäänud muud üle kui selline video teha. Ja tagasi vaatas on selles mõttes väga tore video, mida näha. Ma näen, kui nii-öelda halvas kohas ma olen, see paneb mind nüüd paremini tundma. Aga see video ei tee, et nagu ma oleks võinud teha ükskõik, mida ma tegin mukbangi, ühe mandariiniga ja ma isegi sõin vist mingi kahes kaadris seda mandariini üldse, nii et nagu palun aplaus mulle lihtsalt geniaalsete videokonseptsioonide ees. Neljas kategooria on üks nendest, mille peale ma päriselt mõtlesin, kas ma tahan sellest siin videos rääkida. Ja selleks on kõige hullem vlog ja selleks on, mul on vaja mingi parem lausustus. Selleks kategooriaks on kõige hullem vlog, mis ma kunagi teinud olen. Ja selle kategooria, ma oleks võinud teha nominendid! Ma oleks võinud teha igale kategooriale nagu top 3 ja siis top 1. Ma olen juba poole peal selle videoga, ma ei saa enam muuta. Ma olen kindel, et neid vloge, mis siia kohale kandideeriksid, oleks mitmeid, kuid on ainult üks, mis nagu päriselt väärib kõige hullema vlogi tiitlit ja see on minu 2016. aasta sünnipäeva vlog. Tere kõigile, täna on reede 18. november. Seda ei ole enam üleval ja sellepärast ma mõtlesin, kas ma tahan sest rääkida, sest ma tean, kui shiti on rääkida millestki, mida te ei saa minna enam tagasi nagu vaatama ja naerma. Nagu see vlog on asi, mis oli lihtsalt, see oli nagu natukene liiga lähedalt sellele
piirile, mis mind hulluks ajab. See oli natukene lihtsalt liiga piinlik. Mis teil on? Ma tegin seda ainult magustoidu pärast. Siin on hea kaad. Maria Rannavägi magab. Maria hommikus. Erki keerab keelega neid pannkooke. Ema, kui sa vaatad seda, siis ma armastan sind ja ma teen kõik korda. Jaaru, tulem pannkooke järgi. Panne soovime sul. Ma räägin, nii küsitav. Kõige imelikum asi selle sotsiaalmeedia juures on see, et sa nagu jagad seda, mis su elu on. Ja ma isegi ei ole šokis selle nagu video peale, kuigi natukene seda ka. Ma olen šokis, et ma elasin sellist elu. Nagu, ei, te ei saa aru. Ma olen lihtsalt, mul on liiga palju vaba aega kodus selle peale mõelda. Aga nagu, te saate aru, mida ma mõtlen, kui te olete seda videot näinud. Nagu ma lihtsalt, ma ei saa aru, kuidas see oli minu elustiil. Ma tean, et ma olen alati pidanud enda tugevuseks seda, et vahel mul on asjadest lihtsalt liiga ükskõik. See on väga kahe, mitmelti mõistetav, ta on väga kahe poolega asi, väga polaarne olukord. Ühe koha pealt see on väga hea mingites olukordades, sellepärast, et ma suudan nagu mind ei häiri nagu mingit, ma olen õppinud vähem enese kriitiline olema, mida häiri, kui mul mingi ühel instabilil on midagi valesti, nagu mul on suht ükskõik. Teise koha pealt, mul on olnud minevikus liiga ükskõik, nagu näiteks see vlog. Ma panin selle üles ja ei mõelnud, nagu didn't think twice about it. See on lihtsalt piinlik. Kui te määrdate seda, siis good for you, saate koos minuga naerda. Kuigi see aja mind isegi väga annab naerma, vaid pigem nagu ahastussega. It's fine. Ma tean, et algus oli mu idee teha 10 kõige nagu piinlikumad asja, aga mida rohkem ma seda videot monteerin, seda rohkem ma saan aru, et need esimesed olid lihtsalt liiga head, et need on suht raske üle trumbata, nii et ma kattisin sellest 10 mõned välja. Teie enda heaoluks lihtsalt, kui keegi mõtleb, et 10 ja siis sa tegid ainult mingi 7-8, siis nagu that's why. Teie endi pärast, usuge mind, nii on palju põnevam. On suht suur pissi jäda, aga ma ei lähe sellepärast, et siis see sundib mind mitte venitama selle videoga ja siis see on ka teile veidi tempokam. Järgmiseks on mu kõige hullem esinemine. Mul ei ole ühtegi pilti, mul ei ole ühtegi videot, mul on mini story time. Ma käisin seal rääkimas vist enda kui mingi sisulooja lugu ja mul oli mingisugune, mul ei olnud skript, aga mul olid mingid ideed, aga ta oli hästi vabas õhust, toimus õues. Seal polnud mingid slaide, mitte midagi, see oli rohkem siuke nagu, mitte stand up stiilis selles mõttes, et ma oleks nagu mingid improt band, aga mul ei ole mitte midagi kust lugeda, ehk mul oli lihtsalt oma telefon ja mikker ja kõik on ju. Ma ei tea palju siin inimesi oli 100 ja kindlasti võibolla paar 100. See oli see, et see liikus hästi palju koha peal inimesi, nii et ma ei tea palju, reaalselt kuulemas oli vist 100 maksimum, veidi vähem. Ja ma ropendasin nende kõigi ees, kogemata. Ja siis ma sain aru, et ma seda ütlesin. Ja see nägi välja umbes niimoodi. Ma näitan teile. Rääksin oma juttu, oli mingi blablabla ja olen teinud seda nii kaua. Siis ma tõin mingi emotsionaalse näite. Mingi selle koha pealt, et kui ma oleks mingi fucking seda teinud. Ja siis ma sain ise aru. Ja selle osa meil rääkida edasi, et nagu jätta mulle, et it's fine, keegi peale tähele. Ma olin mingi, oh my god, palun vabandust. Tagasi vaadates, vähemalt ma palusin vabandust, vähemalt ma olin nagu, et vabandust ma muidu nii ei räägi. Kuigi see pole tõsi. Minuga oli kaasas mu tolleaegne manager Ivy. Ja Ivy on nagu kõige süke zennim, nagu viisakas, nagu tubli inimene üldse. Ja siis seal oli nagu seal lava nagu kõrval oli Ivy, koos selle inimesega, kes meid seal nagu vastu võitis ja seda korraldas. Ja Ivy rääkis mulle, kuidas sellel inimesel, kes tegelikult oli seal vist mingi tegevuse juht, tal vajus suu lahti. Vabandage, kes see turuk on ja miks ta siin esineb. See on suht piinlik. Vahepeal mõtlen tagasi, olen ikka küll, et nagu, Maria, kas sa pidid? Kas ei saanud suud kinni see kord hoida, aga ma ei saa midagi teha, need pahad sõnad lihtsalt vahel tulevad ja nii on. Ei saa aru, mul on nii hull pissiada ja miks ma ennast piinan ja ikka veel pissile ei lähe, see on kohutav. Me olen viimane kategooria jäänud nii, et lihtsalt jätkame. Aga selleks kategooriaks on mu kõige hullem outfit. Minu moevalikud on mulle isiklikult terve elu muret teinud. Ma olin see laps, kes kandis printsessi kostüümi iga jumalapäev kodus. Lihtsalt sellepärast ma tahtsin. Ja ma olin see, kes vahetas mingi 8 korda päevas riideid. Ma still teen seda vahepeal. Sain reaalselt alles mingi koolis teada, et see ei ole normaalne asi, mida inimesed teevad. Ja alles siis ma pidin ümber harjuma, mis oli minu jaoks väga raske. Aga the fact, et ma niimoodi välja läksin ja niimoodi põhimõtteliselt terve suvi ringi käisin, tekitab minus tõsisemad mured kui kõik teised lukid. Ja selleks on minu roosa bomberi. Ma isegi ütleksin, et ajastu. See reaalselt ma kandsin, oh my god, see fucking bomber. Need bomberid olid igal pool. Ma mäletan, me trennikas ostis selle, siis ostis Paula, siis ostsin mina. Ja järsku oli absoluutselt kõigil see bomber. Mul oli ta kodus reaalselt 3 värvis, ma olen suht kindel. Me isegi ei pannud on purpose ennast riidesse samamoodi, vaid me nagu saime kokku ja meil olid mõned.
Ei, mu fucking kaamera sai tühjaks, kas te teete nalja vä? Ma ei tea, kus ma pooleli jäin. Ma ei tea, kas... Ma olen nii laisk, ma isegi ei viitsi vaadata, kas see kaader on okei ja ma lihtsalt loodan parimat. Ja see täpselt sama mõtteviisiga uploadisin ma enda selle mukbang ühe mandariniga. Ma olen liiga laisk, mind lihtsalt ei huvita. Ma rääkisin oma kuulemast outfitist ja sellest, kuidas nüüd ma olen õppinud, et ükskõik kui piinlikud need top 10 hetke. Vähemalt praegu on need mu top 10, ma olen täiesti veendunud, et tuleb veel hullemaid mu elus, aga vähemalt nagu... Ma saan vaadata neile tagasi, ma saan naerda, ma loodan, et teil oli lõbus neile koos minuga tagasi vaadata. Ja nagu shit happens, kõik teevad piinlik asju. Lihtsalt ainus erinevus minu ja ükskõik millise teise minu vanuse vahel on see, et minu asjad jäävad igavesti interneti. Ainus viis, kuidas ma saan sellega diilida, on exposida ise ennast enne, kui keegi teine exposib mind. Mida ma ikka teen? Nagu jah, juhtus 2017 weekend. Mida ma enam teha saan? Ainult naerda selle üle ja mõelda, et never again, Maria. Nii et see oli meie tänane video. Need olid minu hetkesed top 10 kõige kohutavamat momenti. Te võite kommenteerida alla, mis on teie meelest veel siuksed normid pärlid olnud. Te võite need alla jätta, me võime all väikse foorumi teha mu kõige piilikumatest hetkedest. Ma loodan, et teil oli lõbus. Ma loodan, et ma suutsin teie karantiini aega võib-olla veidik lõbusamaks muuta. Eks ma olen siin kodus istudes sunnitud vahepeale ka sellised videoid nüüd vahele tegema. Nii et ma loodan, et teile meeldis. Igasugune tagasi siit on alla kommentaaridesse oodatud. Me Hedriga arutasime, et äkki see isik on haigeks jäänud, kes meie kommentaare haldas, sellepärast, et järsku need on sisse lülitatud. Ja ma ei taha sest kauem rääkida, sest ma ei taha ära sõnuda midagi ja ma olen ekstremt õnnelik olnud selle üle. Nii et kasutage võimalust, kommenteerige, avaldage arvamust ja küsige küsimusi ja ma üritan anda endast parima, et kõikidele kommentaaridele vastata. Nii et olge tublid ja näeme teiega juba järgmisel nädalal uue videoga. Tšau!